So hi, hello. Jotan bayap song mare kejing Takhuk te Bukhuk song. Norok bahai tong belai khaklan jotan kaham na tong nahinoi. Chung jotono sidu duta sia ong. Ya kubuino chung sia woino. Sia ma ong. Tamoni karonoi. Chini Bukhuk juk song. RAP Khlaikhai nang. Tamoni karonoi chini Bukhuk juk song. Building sakani khiklaya konoi. Buthar jangnani nang khaba. Tamoni chini Bukhuk juk song. Sak no sokomona ni bagoi. Sai tona nang kha. Tamoni nijini HAMJAGNAI salabai breakup ma Khlaikhai. Amo jotoni reason tamonung khana. Phadi tini ani o video ni bising te kachung. Joto kogno chung sukroboi khunalainai. Kaisa kogno sab somuk tu narodi Takhuk te Bukhuk song. Nung hamya hingkai tei khrochano hamya lamawa telangna ni bagoi iba hamya Khlaikhai ni bagoi ta sai tokdi. Je borok hamya samung khlayu. O hamya samung Khlaikhai ni Sarai. Je HAMJAG Samwng Khlaikhai no je logiri nai bini te mazra kotor masao abonor wan sumnai di kai tor bogwan jo tonono na khlai to angbo salsa beleno kaisa kotor mistake laika ani life o je kotor kaisa mistake ang khlaimani abono to yagone ang tabuba belaino apsos umi mato awboga ang noro sanamu joto Takhuk te Bukhuk song norobo ama haka mistake no takhlai di kunu dino phano taki noro ni life no noro nai thokai telangoi thangmana ni bagai Takhuk te Bukhuk song ang saimano tini ani o kogno tuya konoi ang kebono bujunga naya tabuni salo jotono saimano tamni himale bo jotono wansugo ani life ani icha nungsanai sabo o je ani life ani icha nungsanai sabo o kaisai kogno tuya konoi je bui tini Takhuk song tini Bukhuk song je salaimani kogno amo beleno kaisa kotor kog o kogno chung saya sakang chung wansuga sakang sung ija kaham ka chung bukhaw tuya konoi ma wansuna ki ang tomo kognang Sanai iba ang tomo step na nana bago chai toka ani life ani icha tini mainly topic abono ani life ani icha nungsanai sabo chung jotono mansugo o kogno tuya konoi thiaba chung jese kono kaham samung tangdi chung jese kono hamya samung tangdi ba chini ukulko te chunu nai sigui tongnai bo chini kaham dangka chini hamya dangka bo joton hugui tongo tai bo joto saimano tamoni himale chung joto chini sagno simbi chung hugo borok overall chini choritro chini tomung chamung joton hugo tu chini kaham chini hamya borok jotto chuno saimane tu abon bage Takhuk te Bukhuk song chini je third party chuni je sabo okongno bachung wan sugoi manai na ki je chuno Sanai je ano khorcha borok Sanai ke nung makai japri ta seldi ino jaro Sanai bo kaham kok dasa ya hamya kok dasa abon tu kicha wan suna na ini ang je samani topic ko kai joto borno ang samani ko joto Bukhuk jung ang samani ko joto Takhuk ang samani ko baksa Takhuk te Bukhuk song wan sugo ki ani life ani icha nungsanai sabo fleva ani kaisa tini o topic ni bisingo o kaisa no questions tongnai jodi nung ani life ani icha ni nung wan sugo samung tangoi tongkhai ba diba nung ya appreciate tongkhai nung nini life no nung tamoni karonoi give up ngoi thang tamoni baga nung nini life no nung nai thokoi talangai maya tamoni baga nung tini justice marsan tamoni baga nung tini nini life no nung no khoksa ni third party no jepro sau apro nung wan sugo runglia da nung jodi no wan sugan ka ani life ani icha nung sanai sabo hene jodi nung wan sugan kai nini life no nung tamni baga nai thogoi tlang maya tamni baga nung give up ma ung tamni baga nung nini life no kasar mazar klaya ka nung paithak jaro ka nung justice ma sana nang khana abun reasons tomu khana je pro ani tene problems phayo iba problems klaya apro ka tung justice ma sana tamoni apuni sakang nung kisa wan sug maya da wan sugi mano fiaba chung wan suna bagoi chai to ya wan segman phona wan sugya kaisa kono wan sugne di Takhuk te Bukhuk song je pro chung hamya lamawa thangnani nai pro chung je samung khlai di o samung no chini baga kaham hine chung wan sugu fiaba chini kaham chini hamya je chini third party je chunu kugun har tangnai ba chunu hugui tongnai bo joto siu fiaba chung bini kogno care khaya pro chung bono sungya tamni bagoi ani life ani icha nungsanai sabo ang tamni bono sungnai fiaba je pro thekao apro ka justice sano chini borok apro ka borok moito khayo poidu jao o Takhuk ko na khana ka hingkai tini ang mahingla khamu baksa kai hasakani pujugo kawai thang tamla wan sungnai ba kono wan sungnai lama koroi thang sabnung nai teo jarau hingkai amoni bagano chini life no chung juri na thokai talana hingkai chini third party je borok to chini uku je borok chunu kaham hame je Sanai chung borone kongno bo at least chung wan sugoi nayoi chung borno reply di mane abo chung belena nang kung mane ko pia o jorawo chini kulogo tongnai borok jisapana chunu satek
Cek bono kono chung kahaman suna ni lama kere. Je kaham guide khenai. Borok jespan sado chung bono kono je bono kahaman suna boy chung sai to ge. Apro bosak saro ma ke ang je Samwng khlayu. O Samwng ani bogo best. O Samwng ani bogo beleno kaham yapri hinai. Chung sak sano wan su o jorawo. Taman himale ani life ani Itsa. O ani life ani Itsa mo chung sana thaka bungsu khana to. Ha semano ni life ni Itsa. Ang sana ni kono kortobyo koroi. Ni life ni Itsa hingkai. Ni life nung tamne karena nung naturi telang maya na. Tamne karena nung tini sak no sokomor na kachi tini Bukhuk song. Apun kono reason stong. Kebo sawi jaman opogno kebo apun tu kono study khai jana kya. Kono kaisa problems no phekna bele. Kono kaisa bezal rong khana bele. Joto kichu problems ni karena tini borok amhai maung. So please Takhuk te Bukhuk song. Amhai tomung nomor joto ya kana bu chai to gi. Third party chini Takhuk okra song. Chini okra chakra song chuno kaham kok Sanai. Chin baga kaham mon sukna bong kono chung at least 2 minute baga chung mon sukna rekha kai chini life no chung belana ja thoke tlang mana kaham hame chung kong no buju ya kono jodi ni life ni china nung dire wan sukang kai nung ni life no bunung na thoke tlang na ngoble an life an Itsa an life no na thoke tlang na kaham ka tlang na ang pobitro khang tlang na an life no tai ani ma baba ni Bukhuk no ang thop thumo no kuchugo khai to ni nai thop thumo na ani ma baba ni kok no ang care khanai wan suk gi amai kaham kong no Fiaba now, tamani, lai thamani, 4-5 bisini sakang, jini kroksa Bukhuk juk, bini bahano baksa barato, Fiaba, Durga Puja, ni mela berena ni thangpuru, Buini bosong baksa berena thang. Ten dino pungo kita mo, building sakani Khlaikhai kore dead body man sagori kore khaya kono. Tomni karone maingka. Tabu ang sana thanga kai, ok Bukhuk juk niya, juk amai bebak nunugu, to bin bogote chini Tiprasa chala kore khede. Tabo chini bini bogote borok buri dol kore khede. Jebo baksa mela gurunan bogai buni bosone borok baksa berena thangu ten jino hongkai kutui Khlaikhai mano sagori kore khaya kore do bo judi nije thuina bogai chai to khaba nije sakano sokomona chai to hangkai tomne karone chai to khana ba tomne karone bo amake ya presel kana ba do thik ache bo ya pri amake sel kana sagori kore hingkele baikan khana ba ab ko mani jamano afro borok abuni sakang judi nije ni borok no iba buini kono khana mani to hangkai buini kaham hamiano wan suk mani to hangkai Bobo mahingla kama boleh otak, oh Bukhuk juk bo. Siapa tini tam nama mahingla nak kenapa? Wan sungai di Takhuk te Bukhuk song. Oh my kica cikon bikon kok no sini bogoy. Onek kotor no sini life no onek problems paisak bayu. Tai sudah amu simia. Chung joto no nubek kena beli light thang mani kica sakang. Light thang mani kom se kom 10-15 din sakang sini kroksa Bukhuk juk. Facebook tu video kok sawe Facebook tu text saya koni sinia nugia Takhuk no. Bakhari we payo HAMJAG payo korta Bukhuk jo tai korta Takhuk no bas bin background no check khayo na HAMJAG konoi mas kaisa relationship tongu tai kisa dini pore 1 mas ya 1.5 mas ni pore ngakai bo baksa warayu suru khai waran bogo kagnani bagoi tai bono chakuru bo yolone bogo chai togu tomni apni main reason tomu khana kutui machaka ambrake boya karthanga pheba chini Bukhuk jo song tamne bogo wan sugya chini life no chung busuk na tu vitla nang cini life busuk kim tiaba chung wan suga cini Bukhuk juk song joto ya masa mangni maktham tai amo simia cini Bukhuk juk song patras tewo Samwng tangna bogai thangu iba porine porasuna khane bogai thangu phiaba baksa borok keto baksa Bukhuk juk song keto khai nogo mang kri chopoyo e sobno tu wan suga ne khai apuni reason tomu khana apuni tomu karone tini kaham thangu kaham income khane ni bagoi kaham kai porasuna khlane bogai patras thangu কিন্তু নগো খাই ডেড বডি ফাইসা পায় তমনি আপনি রিজনস তমু খানা কোন কাছে তো তং নামে বনি লোগো বাক্সা বা জানি সংসার প্রবলেমস তং খানা বাক্সা বা পড়াশোনা খাতে কিছু প্রবলেমস ফাইকানা বাক্সা বা লাভ ম্যাটারস ফাইকানা হামজাগ মানি চালাবা বাক্সা প্রবলেমস খানা আমায় কখনো ফায়ো তা আদারওয়াইজ তে কোনো রিজনস করে ফিয়াবা চিনি Bukhuk ju song wan suya wan sugna bogo chai tok di amhai kono bo study khai di poriu na di buju na di tom karone buini mindset noksa na di ki tom karone mahing na khana kuno kaisa problems gona bele ki ang tini kathang Tongkhai tomungnai ani mansuma thana ani izzot thana tom ne karone sakang ke wan sugya ulo wan sugu sakang wan sugdi lai thamani pore wan sugte o jora lai thangka lai kai chungte mungsab khanani jora ko apun bagana ang kaisa kono bari bar na sau ya prisele sakang step naya sakang 100 bar wan sugdi jora tongkhani wan sugdi jora lai mani pore hinkai nungte mungsabo khaman ne kono jora Fainai jora thanai jora Nono na singlak
jorani sakang no nung Samwng ma khlainai Takhuk tai Bukhuk song chini life bumsuk naithok chini future bumsuk naithok unono abnorok saideman suk dam abuni phiaba chung wan sugya chini o life no chung borbat khaina buga ta chaitok di chung amai sitra kok no wan sugoi sitra Samwng khlaioi chung sak no sokmana go chaitok phiaba amai Samwng ta khlai di haima Samwng no pogoi thang di kaham Samwng no muitu khadi tai sak no naithok ta nam go chaitok di fear of problems no chung di solve khlaiman ja hingkai iba sojo khlaiman ja hingkai omai problems no chung create ta khlai di kaisa kok no tongo belai no nang kumani ko phiaba o kok no saka hingkai belai no khana to gya chung chapro wan su gya chung khipro wan sugu ang samane kok getamo chapro saya saka wan sugdi toilet thanga konoi ta wan sugdi toilet thanga wan sugde onek lewoi thango chung horo maisa khangke moso hyoka chung maisao taun bagan totrano kothok lai dineni bagoi phiaba ten dine phungo chung jepro toilet ajugo abka chung wan su ke chung tahani bagoi ang mia horo moso hyoka ang godok mui mai masaka ini ang mia horo jodi godok mui mai se hangka iba moso hyok kai mai se hangka ini ang ani bohok sagra khamu ama hake chung wan sugo chini izzot chini man sorman chung baike nai thokai tlang nai baike chung kaham ke tlang nai o jotto kong no chung wan suna nang nai jotto bai apsong chini okra chakra juk song chini kaham ni bago chuno bujogu phiaba je chuno bujung nai chini okra chakra juk song chi borok si hami hinjago tamani karonoi tabungni borok chini Takhuk chong chini Bukhuk chong belana sikuk paikha over smart thanga ani komsi kom nungwan sung na ba je boro ano saka je Takhuk ano saka bo kuntom karone saka na abun kun reason na tong buida ang hamela ma thang tong khana ha ku buida je chala ani logio phana bok sa tong bo ku buida hamyang khana kicha somoni bagoi kicha jorani bagoi nungwan sugoi na di jodi ni life ni sangkai tamoni nung ni life nung na thokai talang ma engana khaba tamani or dego nung phega ngai kchawai tong nung khaba nung abono bo nung kisa one sub step na ya sakang tabu joto no shiu bele tabu joto no nugui tong bele Takhuk tai Bukhuk song mobile ni jamana tabu internet ni jamana Facebook jamana Twitter Instagrams abu chung joto mobile ba nugui tong news chung agin hake paper pornya na gya mobile khulo kan chung YouTube nugui tong sabo buma hai ong sabo bumti hai ong bo borno chung puitu sana nang bumti hai borno chung puitu saya tai bo khoksa borno jida ang puitu sana thaga hingke ang bono bahake am jogoi na nang sakang baria oko borno chung ma wan sugnai pheba chung am hai kono wan sugya karai chung kicha kok samabai no kicha Instagram te kok samabai kicha Facebook te kok samabai nijini life no chung barbat khaibre du tai khorksani life ong ketamo ujala khaibre du ani barbat bini ujala tamni ani barban kha buni khana bokai hamjaka tamni bokai boje hamjak mane abona boman khana ble tamoni chini Bukhuk juk song iba chini borok bar hame jinis tan hungke bar focus ma phai bar news channel ma phai kaham focus ka tan bogo ma phaiya hamjang phunu gai tamni bogai bar dukho nangoi kaboi ma phunu hamjang phunu ka tan bogai bar ni life partner nung chaya ma phunu sudu life partner simde chaya ung ni kun saya korida ning kun wan suna rung ya da ja presile saka ya pa kaisa bai thapra khobia thapa khorna ka ya pa kai nangu mistake bobo khaika tai mistake nung bo khaika ke nung obistar no jori nung mone khari tabo ang tini kaisa hamjang thaka ni life o ang abono ni jibo ang ma bujinai chung khokchana sigo chung joto nugoi to saimana to jodi nung wan suka ni life ni chahkai tamni karone nung ni life partner nung bar saya ma phunuk ba ni chayang khakai o jaga to nung to ni life ni sa jaga to nung sau to all life no nung na to ri tlan ba nung sa jokana jepro nung step na o jepro nung ya priselo offer to nung ni life partner nung bakhari wino ha bon an life partner bon an life ni rajkumar ni wan sugena nung sele kana ya pri keba tini khai tamne karana ma hangna na khaba fiaba ni life partner no khai nung tamne sa ma phunuka amuni sagang khai nung kahaman sugme da ang bu chalano khoroksa chalabai online tui Facebook tui Twitter to Instagram tui chung kok samani baino chung bona chini bakhari oi pa chini Bukhuk song chini Bukhuk song bakha chung khana chung samano chini Bukhuk song bakha pathok phot kai noram oi thangya heba tamni karone tini noram oi khoksano kicha kok samabai no bini background check khaya bini ukul ko tomotong abono check khaya bona bona bakhari oi pai but je borok ano nung hame lama thangoi to kanung kaham lama phaisiri hine chung je borok ano sanai bini bai data ke chung check khai to ang sanamu chung nung hamjak di
chung joto hamjago hamjana nango borok ba borok muni chung hamjagai sabo hamjanai ba pheba at least nung bini background check khaidi chung lai thamani salar chung nugoi tongo Facebook ri hamjago 1 month relationship tongkha pheba bini nok thigana kaham ke saimania bini poribar tom khaya kaham sia phia je borok o bukhuk jok samung sitra khlai tomani nugoi boro jori sakangkai bukhuk jok nung je ya pressure mani abo belano saya phaidi kaham lama nung kibir phaidi hine jori sakangkai bini biodata check khayo bini mobile numbers bini para bojagani bini against kok sanani bagan কিন্তু je borok no nung 2 mas 1 mas 2 mas nung kok samani o boroni biodata hangkai nung bo baksa mon life partner hine nung wan sugeni sakang nung bini biodata nung check khanani abaka nung site ho jotta bukhuk song ok samung baksa mone kira 100% ni bisingo 1% ba 2% sini bukhuk song am hai tabon tong ki an life an icha nung sane sabo baksa ba ang ha ka samung tangoy konoi kahamungoi thango baksa ba am ha ka samung tangoy konoi sakno sokomana bugai chai tonan maklai o ya prena maselu baksa ba justice sanai patongo ki abon saka ke ni mani kono khana ni koroi je ma babu nono noi mas bogot mas pusuya konoi tini hasa kono tiklai peka piba bon kono poitusi sayang nai piba je borok baksa nu online to 2 mas 1 mas 2 mas kok samani brono kai nu ni bakha biru pa kan nu interesting mani payo amo joto bukhuk jok sungya piba khoroksa khorok nu ni bagai joto bukhuk jok sung hamya hindago Facebook hamya jinis cha bele kaham no Twitter kaham jinis no kaham ne bagai kaham hamin bagai hamya je Facebook operate khainai je Instagram operate khainai je YouTube chalok nai borok joto hami dang ba hamyong ya bele kaham no oto joto ko siu chung joto nugu kaham nugu hamya nugu kaham nugu mana chung kaham semano hamya nugu mana chung ojaga ba abone chung ignore khayo ki bahai ka hamyong kha joto borok hamyong wi thangya baksa borok hamyong wi thango o hamya no taong bi kaham lamo phaidi nini kulko je kok sanai non boka kaham hamya sanai bini kono wan sugunai di khokta bukhuk jok khokta takhuk baksa 1 week 1 month 2 months online te kok sama baino je borok bai bakso kok sau o borona sa amsuk bakhari oi payo je ama babu ni baga wan sugoi toka nung tabo for example ni age kana 18 years okay 18 plus kana to 18 plus is sakang ni below 18 toman jara tu ni ma baba ni baga bomso kaman sugoi tokana ni baga bomso kosto kara ang khorso kai porasona khaidina bagoi sai tokoi tokana kolom tui khibuya kone samung khai tokana ni baga kaman sugoi kone pheba nung boroni kono poitu saya tamani karonoi je borok bakha nung 1 mas 2 mas kok thaka kicha hodat ka chala ka hamale mani bai nung kok soy konoi ni bakhana na thu duya konoi payu tai nung bina hamjaga payu sab borok no life partner sanmani bagoi tu hodat ka male ka kana kok saka kana chim ungya ble tabuk chana ta kai chala to angbo chala no pheba sing baksa chala to bahai kok no wan chuk chu chini bukhuk ju sono tung mone kare tini for example tini ang bazar thaka ka chungam paisa ka chungam nuka paisa ka jesuk ani bukhuk chungam tongnai kutui tongnai ang asuk o chungam ang sawin tongnai kutui tongsa sawin tongnai jepro o chungam ni kutui pa kya chu o jagan ongklai kane khibi klangai thanai chung bazar thanga chocolate paisa je jaga chocolate man orono paisa o jano khulo kanai chau tai bukono to orono khibi karang tomo chini bukhuk jok sungai chocolate dama tongjak tomo chini bukhuk jok sungai chungam dama tongjak tomo je jaga manu orono khulo go chanai jesu kutu tongsa chung chawne tonai kutui pa kya chung khibi klang thanai hingai tini bukhuk jok sungai tamne bagai nung chocolate haida tongjak tomo ki ano je jaga manu chawi kalang thani ta ano je jaga manu nung jesu ang kutui chari tomasak nung chawi tongdi kutui pai kya nungana khibi kalang thang